Señor Jesús Cristo Pasta. Tätä tuo Pilmalle pojaa ja sä panet tälle nimeksi Jeesus, sest tämä päästä pomma rahvanen te pattutes. Matteus 1.21. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, että antis oma ainusündinud poja, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jõto HANNE 3.16. Jeesus ütles talle, Minä olen tee, tõde ja elu. Ükski ei tule isa juurde muidu kui minu kaudu. Jõto HANNE 14.6. Tammuti ei ole päästet üheski teises, sest taeva all ei ole inimestele antud ühtegi teist nime, mille kaudu meid päästetakse. Apostlite teod 4.12. Sest ma andsin teile enne kõige selle, mis ma ka sain, et Kristus suri meie pattude eest pühakirjade järgi, ja et ta maeti ja et ta tõusis kolmandal päeval üles pühakirjade järgi 1:15, 3-4. Kelles meil on lunastus tema vere läbi? Pattute andeks andmine tema armurikkuse järgi, EFESOLASTE 1:7. Neli tõte, mida peame täielikult mõistma. Esimene Jumal armastab sind nii väga. Ta tahab, et SOLL ei tee koos temaga taevas igavene elu. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta andis oma ainusündinud poja, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jõto HANNE 3.16. Ta tahab, et temaga koos sinuga oleks roha kaues ja MTKS elu. Varas ei tule vaid varastama ja tapma ja hävitama. Mina olen tulnud, et neil oleks elu ja et neil oleks seda rohkem. Jõto HANNE 10.10. Vaatamata sellele ei ole paljud inimesed mõterikast elu ning ei ole kindel, kas neil on IGAVELINE elu, sest teine inimene on LOMULTE patune. Sellest on ta Jumalast eraldatud. Kõik on pattu teinud, sest kõik on pattu teinud ja neil on puudu Jumala aust. Roomlased 3.23. Sest armastus raha vastu on kõige kurja juur. Esimene TIMODOSELE 60. PATUPALK on surm, sest patupal on surm. Roomlaste 6.23. Piibel nimetab kaks surma tüüpi, füüsiline surm. Ja nagu inimestele on määratud üks kord surra, aga pärast seda kohus HEPREALASTE 9.27. Vaimne surm või IGAVELINE eraldumine Jumalast põrkus. Aga kartlikud ja uskmatud ja jäledad ja mõrvarid ja hoorajad ja nõiad ja ebajumalakummardajad ja kõik valetajad saavad oma osa tulest ja väävlist põlevas järves, see on teine surm. Ilmutus 21.8. See on selle probleemi lahendus. Me ARVAMME tihti, et lahendused on religioon, head tööd ja head kombed. Aga Jumalalt on ainult üks lahendus. Kolmas, Jeesus Kristus on ainus tee taevasse. See on Jumala deklaratsioon. Jeesus ütles talle, mina olen tee, tõde ja elu. Ükski ei tule isa juurde muidu kui minu kaudu. Jõto HANNE 14.6. Maksis meie PATUDE eest täiskaristus.
sest ka Kristus on kord kannatanud pattude eest, õige ülekohtuste eest, et ta meid Jumala juurde tooks, olles küll lihalt surmatud, kuid vaimust elavaks tehtud. 1. Peter 3.18. Kelles meil on lunastus tema vere läbi, pattude andeks andmine tema armurikkuse järgi, EFESOLASTE 1.7. Tal on igavese elu TEUPOTUS, kes usub pojasse. Sellel on igavene elu ja kes ei usu pojasse, see ei näe elu, aga Jumala viha jääb tema peale. JOHANNE 3.36. Sest patu palk on surm, aga Jumala änd on igavene elu meie Issanda Jeesuse Kristuse läbi. Roomlased 6.23. VASTEMISKS peame uskuma JTESUSSKRISTUSSE. Meie PASTE on tõttu Jumala ARMULE uskus Jeesus KRISTUSSE. Sest armust te olete päästetud usu läbi ja seda mitte teist, see on Jumala end. Mitte tegutest, et keegi ei saaks kiidelda. EFESOLASTE 2.8-9. Sest igaüks, kes hõiab appi Issanda nime, päästetakse. Roomlased 10.13. PATUSE palve. PALVESTAUSKAUGEA. Issand Jeesus, suur aide, et mind armasta. Tunnistan, et olen padune ja palun teie andestus. Aidäh teie risti surma, MATMISE ja ÜLESTUSMISE eest. Et kõigi mu PATUDE eest maksa. Ma USINDAN sind kui oma Issand ja päästja. Ma võtan vastu teie igavese elu kingituse ja LLUVAN oma elu sulle. Aita mul täita kõiki teie KSKUID ja olla teie SILME-le mõnus. Aamen. Ja olete USKULUD Jeesus KRISTUSSE on sinuga juhtunud järgmine. Nüüd on sul igavene elu Jumalaga. Ja see on selle tahtmine, kes mind on saatnud, et igaühel, kes näeb poega ja usub temasse, oleks igavene elu ja ma äratan ta üles viimsel päeval. JOHANNE 6.40. Kõik teie patud on makstud ja andeks antud. Minevik, olevik, tulevik, aga see mees, kui ta oli toonud ühe ohvri pattude eest igaveseks ajaks, istus Jumala paremale käele. HEPREALASTE 10.12. Et Jumala SILMES uus looming. See on sinu uue elu algus. Seega, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu, vana on katunud, vaata, kõik on uueks saanud. Teine, KORINTOSLE 5.17. Said Jumala laps, aga kõigile, kes ta vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala poekateks neile, kes usuvad tema nimesse, John 1.12. Head tööd ei ole meie PASTEMISVIS, vaid meie päästmise tõend või VILJ, sest me oleme tema teos loodud Kristuses Jeesuses headeks tekuteks, mille Jumal on enne määranud, et me nendes käiksime. EFESOLASTE 20. Jumal õnnistagu sind.